So Neapolitan pizza dod i hwn, so just 4 ingredient, blawd, halan, burum a dŵr. Y ffordd dwi wedi wneud o ydy 2 peint o ddŵr, 30 gram o halan, 4 gram o burum, kilo a hanner o blawd 00. Roedd y blawd i fewn mewn batches a just cymysgu fo llaw. Wedyn, unwaith mae'r pelan yn cychwyn dot i gilydd a mae'r dough ball yn dod off ochr y bolan, cyfro fo a gadael o prwfio room temperature dros nos. Bora wedyn, torri fo fewn i peli rhyw 250 grams, mewn tre, yn y fridge wedyn eitha para am 2-3 diwrnod. A mae'r crust yna jyst yn developio, mae'n adio caricder, a mae'r fermentation yn slow, so fel la sy'n cael pizza base amazing. Iawn, so, amdani wneud pizza. Mae hyn wedi bod yn y fridge yna fi am ryw 2 diwrnod, so ma'n wedi prwfio dipyn. Fel fewn i'r blawd. A just stretchio fo allan. A dim ots os dim yn cylch perffaith o, dwi'n licio dim eich o rustic action. So ti eisiau stretchio fo rhywfaint, a ti'n eisiau chwarae gwmpas gormod, so ti eisiau trio gadael aer yn yr edges. So efo hwn, dim bach o tomato sauce, a just tin o chopped tomatoes, dwi'n dim bach o halan a pupur iddo fo. A ti'n eisiau neud lot, so. Ideal cowses. Fo ma dim bach o aged gouda. Cheddar. A ti eisiau pa fyna caws da chi licio. Sgor a cael mozzarella nhw dda. Ar efo'r chorizo. A dwi'n licio lot o chorizo. Ideal. Ar y pizza peel. Sa chi dallu wan, jyst rhoi hwnna mewn padall poeth, fewn i'r popdy ar y tymeredd mwyach o ma'n mynd, a ddech chi efo pizza amazing. Ond yn gar cefn, dwi popdy pizza bach di tanio fyny, so a we. So mae'r popdy yma rhyw 500 gradd, mae hwnna fatha double tymeredd popdy normal. A to, mae hwn yn cwcio pizzas mewn munud, dwi'n lyfio fo. A ti'n gweld y leopard spot ar y gwylod o hwnna? Yes. So just yn symud o gwmpas efo cael cwcio yn evenly, t'wa. A to, mae'r toes yn symud yn amazing, just efo'r love ti'n neud yn y prep, t'wa, a mae o hollol werth o. Arach de, oli ar hwnna. Pizza mewn munud. Iawn, bydd hwn fewn ar y bod. Dwi'n lyfio pizza. Yes! Wow, dwi'n really hapus o hwnna, t'wa, dyli faint o fluffy di'r toes na. Nailed it. So, dwi'n mynd ofo chi, ond bob tro dwi'n ordro pizza, dwi'n gorau cael bach o garlic bread with cheese efo fo. So, gan bod y popdy ar garlic bread with cheese, ia? Dwi'n caws y really funky yma, taleggio, so... Dwi'n efo, dipyn o'r taleggio. Bach o mozzarella. Wow. Bach o'r gouda. Fully loaded, a llwyth o garlic. Dwi jyst i sleisio garlic yn tynna. Gorffen off wedyn bach o olive oil. O, rhan o'n i over. Un ingredient bach arall dwi'n lyfio. Anchovies. Dwi'n gwybod pobl efo love-hate relationship with anchovies, ond dwi'n lyfio anchovies. Iawn. Confidence ydy, a tynnu fo. Yes! Yes! So, chorizo pizza, garlic bread efo caws, a dwi'n lyfio ffordd mae rhain y taleggio yna di mynd atha rhyw funky cracklin. Waw. A hynna beth eisiau na toi, so le faint o airy a fluffy. Hynna pan treu lyfio yn ei bwyd, a sy'n lli ffoldio fyny eitha bychdan, ia. So be, ti'n methu clirio hwnna? Ti'n methu clirio fo? Iawn ta, ella dwi wedi dorneidi fo caws, t'wa. Ond ella un o'r pethau mwyaf funky, mwyaf budur fi roed i gael yn cegri. Dwi'n lyfio garlic bread, ia.
efo llwyth o gaws.